ជំរាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុងFacebook ទាំងអស់ជាទីគោរពស្វាគមន៍ការវិលមកជួបគ្នាជាថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំនាមម៉ោង 9:00 ម៉ោងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តនាំមុខបាទច័ន្ទរីវណ្ដីវណ្ណឹងសូមនិតចន្ទាលួនឡាញ់ឆៃយ៉ាស្រមោចក្រហមលៃអ៊ីអាមីរីឆឺតប្រិយមិត្តរំដា កំច្រណះបាទកំបិនលូតលឿនមែនទេនិយាយមិនអស់ប្រិយមិត្តអ្នកអបើសុងធីតែបាទយើងស្វាគមន៍មុននឹងបញ្ឆាតាមប្រពៃណីសុផាយសុភ័ក្រផាន់មេដងអ្នកផ្សងព្រេងមេងលីលៀងងួនកំធឿនពិសីសាយរិទ្ធនីសំនិងស្រីនាង ណាត់ណេតស្រីមុំកោះសុទិនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំនារីត្រីនេះសូមឆ្នាំនិងជាម្ចាស់ប្រទេសយើងទាំងអស់គ្នានរ៉ាទៀងខ្ញុំសូមបង្ហាញនៅរបៀបរៈដោយតទៅទី1គឺការបង្ហាញប្រធានបទនិងគ្រឿងខ្លែងទី2បកស្រាយទី3សំណួរចម្លើយផ្សេងៗប្រធានបទថ្ងៃនេះមាន1ពុះជា2ប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទ ដ៏សំខាន់នេះប្រិយមិត្តដែលញើខូចជាវិដូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀតទូរទស្សន៍សូនតារាតរទីណាសុខវ័នSNG ការផ្លាស់ប្តូរផ្នត់កំណត់តរទីនោះការផ្លាស់ប្តូរផ្នត់កំណត់តរទីណាការជុលបាត់តរទីនោះមកអំខេការជុលដឹងតរទីណាហ៊ុនសែនចប់តរទីនោះស្ដាប់សូនតារាកើបញ្ញាផ្លែស្ដាប់ហ៊ុនម៉ាណែតអត់ទឹកនោមមែនទែនស្ដាប់ហ៊ុនសែនកើតរុកចិត្ត ទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាប់ខោជិនផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្តូរផ្នត់គំនិតប្រធានបទទី1ខេត្តមួនបញ្ចូលក្នុងតំបន់ត្រីកោនអ្វីជាកតបកិច្ចរបស់មេដឹកនាំត្រូវស្គាល់ច្បាស់ថ្ងៃនេះសូនតារាសូម ແລະໃນក្នុងប្រធានបទទី1នេះខ្ញុំសូមធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រី1ម៉ោងមេដឹកនាំប្រទេសមួយត្រូវដឹងច្បាស់ថាកលៃណារឹតបន្តឹងកលៃណាចងសម្ព័ន្ធប្រធានបទទី2មានន័យថាប្រតិក្រឡាគ្នាចាក់អ្នកផ្សព្វផ្សាយ កិច្ចប្រឹងប្រែងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសស្របពេលផ្ទុះរឿងទឹកដីរឿងទឹកដីគឺរឿងខេត្តទាំងបួនត្រីកោននិងស្វីសម៉ារីមហាជននៅបងក្លាដេសរ៉ៃវេស្ណាចឹងប្រិយមិត្តជាវិរុទ្ធិកានប្រិយមិត្តទៅទៀតការកំពុងធំទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាតខោជើងផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្តូរផ្នត់គំនិតថ្ងៃនេះជាយូខិន សុខកិលិតខ្ញុំនិយាយប្រហែលអាចលើសម៉ោងព្រោះខ្ញុំមើលទៅម្នាក់ប្រធានបទនេះអាចមិនមែនមួយម៉ោងទេអាចត្រឡប់ទៅកម្មវិធីចាស់មួយថ្ងៃកូនចន្ទធីយុវជនរបស់ប្រទេសពីមុនយើងបានធ្វើកំណែទម្រង់ការនិយាយពី1ម៉ោងកន្លះតារាខណ្ឌឲ្យមកនៅត្រឹម1ម៉ោងគត់ ឬក៏យូរបំផុតមួយម៉ោងដប់នាទីប៉ុន្តែលើកលែងខ្ញុំសូមនិយាយប្រាប់ប្រិយមិត្តឲ្យខ្ញុំសុខខនតែមានកម្មវិធីពិសេសណាមួយមកដងមកកាលណារិនថតរូបអាចឈានចូលទៅដល់ណេកម្មវិធីចាស់គឺមួយម៉ោង30នាទីសុខពុទ្ធីឲ្យបងប្អូនអ្នកមើលក្រោយក៏អាចមើលកាត់ទៅតាមចំណូលចិត្តរបស់គាត់ទៅអញ្ចឹងថ្ងៃនេះ សូមខន្តីអភ័យទោសឆៃយ៉ាសាស្ត្រាបើសិនជាកម្មវិធីនេះគឺលើសមេតិកាវាមានន័យថាគឺជាប្រធានបទផ្សាយផ្ទាល់ពិសេសឥឡូវថ្ងៃនេះអបតែមានគ្រឿងខ្លែងពីរធំធំណាហើយនឹងកូនប្រធានបទទូចមួយភ្ជាប់ទៅនឹងប្រធានបទទី1ប្រតូច គ្រឿងខ្លែងទី1ខ្លីទេមានមិត្ត CVP ធ្លាប់ពីមុននិយាយម្ដងច្រើនដងលីខេស្មីឥឡូវមានអ្នកខ្លះនិយាយចាំទៀតគេថា
จ่อเงาโซนดารานั่นนะอัดเพื่อการไอเดียบ่ทอมดามันนึกสอบอเมริกันสอบปรังมันเนี่ยมันเนี่ยคือระบบการงี้สงบเมื่อโซนดารานั่นเคยดัดสายรอบไงนะผัดเชยมันโดนจัดลมมอมกัดกู้รอบปนโกนสมัยกบเฟียบได้สมัยกระทายกัดสอบเจนเตอร์โยกปนเตอร์ไหลจ้าเฮ้ย ไม่ได้ยังออกคนก็ตีไม่ได้ประธานฉันบ่มองละอ้อแล้วก็ท้ายก็มาจากผู้ซาจับติวแล้วก็นั่งเอาเยอะนักเงียบจังก็ท้ายเนื้อสกีนั่งเบียดจังไม่เหมือนไงเหมือนไงนั่งบอกก็เหมือนกัดคำปรังโรคซีทเวกายที่เหมือนไงเคยจะยิ่งรำสุนแล้วขนมไฟสบจังอัดกัดเราแบบปนเต้าในสกสาวมาเนี่ยอันนี้กัดโรคซีไอ้เด้อ นั่นเองก็ถ้าอัดกำลังอัดไปยาวเต้นั่นเองคำปรังรอลุยรอกะเต้สกสุเพียบขยมทรวงเชลาอยู่อ่ะแล้วเราจะเชลาอย่างนั้นตัดได้เนี่ยนะทรวงจำมาสมัยขยมนั่งไปบ้องเพื่อจะไปขยมยิ่งต้องเติมนักเคยเปลี่ยนมองเจ้าจักปีมดกิมเมนยิ่งจำได้เรื่องนี้สามกิมเมนยิ่งจังนะเด็กขอดกูซ้อมเถอะเออหลวงโมโรบปุ่นรอกเกาในเนอร์มาไงมาไงเดินเนอร์สกปรัง นั่นเอาเมียนถือกายที่ไอ้เนี่ยสกเกลือกินได้ถึงมิ้นเปี้ยเลยนะแต่ยิ่งโซนดาราบอกไงฉันดิไอ้ย่ออันนั้นมียังไม่อันนั้นกินยิ่งทำเถอะนะแต่ตีมุ้นทันใจบอกอันนั้นดูคนนี้ปีแต่มวยนั่นเองอันนี้จอมยิ่งทำในแต่มวยแต่ปีเขาคนนี้รำไม่ตาผมพี่มึงยังตายเยอะโซนดาราเนี่ยมันไงขึ้นจากปลุกนั่นอัดถือกายเนี่ยนั่นเองบานกอนาจอดฉันยงเฉลยท่า โซนดาราเฮงฮะชี้มนุษย์เตปในตึกบอกเลยมนุษย์เตปเตวดาไม่ได้เชโรซีไอ้บางคนไม่ได้กินปะอันปะปรุงนะได้โรซีเตวดาเฟอร์กาเต้กิจการระบอกเตวดากิจการระบอกมนุษย์เตปะคือไทยระซาโลกไปตาเยอะๆที่ยังเป็นปรุงระซาโลกเลยนะผมจะผัดไอ้นานเยียร์ยายจันปรุงมาเลยกับปรุงมาเช็คกับปรุงมาเช็คทานอ่ะอันนั้นติดเตี้ยขยมทา เวลานี้ขยมโต๊ะแกเราสำนูไปมาตอบไปนั่งบางคนแต่โซนดาราเมื่อไงคือจะปรุงเราแข็งสกิลฟุ้งสงอไปชงเราได้บ้านไอซี่ไว้วันนี้อดเมนเฟอร์กาเฟอร์งี้ไอ้ผมขยมท้าโซนดาราเนี่ยคือจิ้มมนุษย์เต็มในเต็มปะบางคนมนุษย์เต็มในเต็มจิตเตวนาเตวนาเป็นได้เจอโรคสีไอ้แต่ปักปักก็จะได้บอกเตวนาคือไทยแบบสาอำเภอละอ้อหนึ่งจุดติดท่อ โซนดาราคือกอสังกาบีอำเภอละอ้อหนึ่งจุดติดท่อมนุษย์ทอมาดาต้าโรสีมนุษย์เตปไปหน้าได้โรสีบอกว่าอันนั้นวิจำเราอีกหนึ่งด้วยซวยใส่ช้อยบ่อแล้วคุณสร้างนึกต่อไปนะบัตรเวทเยอะเฉยเลยมนุษย์เตปในเตปเตวดาคือโรคดอยเหมือนบันเหมือนจำบัตรโรสีเลยอันนั้นบัตรเป็นใหญ่ทายจนไปจบอันนั้นปรุงสุพีพันตะกินอะไรเป็นมันจังอ่ะตอนนี้ทายฟังอันนั้นนานาประกายจะมวยขยมไปไหนโซนรายยี่มันเตะมันเคยเตปดาเงินบุญลุกนุ่มจบก็ ความเธอปฏิกรรมเตวดากลายออกงาอดเมียนเต้มนุษย์อัดจ้าด้วยมนุษย์ดิโซนราเจ้อันนี้บุญเยอะมันเถอะท่านจังได้มันเถอะท่านจมโซนรานั่งบังไงบังไงหรือเคยจับปลุกนั่งไปอัดเธอกาเธองี้ไอ้เต้ไปบ้านไปบ้านกอนาจอดฉันนั่งไปรู้เยอะอัดเธอท่านจังไหมยังเธอท่านจมรานบังไงบังไง นั่นสมัยเด็กเกิดไม่รีจงพัดคนใส่ปุ๊กออกงาอันนี้เลี้ยงจันนาเลี้ยงนวัตตาไอ้ของปรังโรคซีมังไงมังไงกุยเกิดกระโชกจังไปคู่กับบ้านละอันนั้นปุ๊กนั่งรูปลังกิจีไปเจ้าไปสระไอ้เจ้าโซนดารานั่งรูปน้อยเหมือนไม่ใช่โรคซีสงสัยแต่กวดที่มันรูปเตี้ยปะต่อยืนนอนไม่ถอยบังกุมยืนตอนไม่ไฟบังกุมมันเถอะแต่นอนคืนนี้ตัดต่อเบื่อเย็นจังให้ซึมสมบูรณ์เต้าโจกรูปทอดโซนรับบัดไฟบังกุมมันก็ไม่ใช่มีแต่เตี้ยมาได้เท่าได้ไปอาจจะโร
cứ rương khai tỉ môi và đấy mà hay rương bây giờ bạch có đám này giống bạch có thái ư ôi chà hơi cắt sọ cháu vô bọc bôn vô con tư anh cứ bơm sọ hay nè ô con ơi mà đây tiền nó bỏng non lõ thế con bị giống bạch con mình tự chê nhau mới đi nên anh cháu được phía xa nhạc sọc chật sân nắp đi vì sao nè sọc chật sân nè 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 mà nó chắc là dây từ cánh con khó mê như vậy đừng thỏa mà đà và tay tôi dặn na cả đôi chấm lối mốt đọc lây nâng cư thả vong có ôn cả nặng bạc và chi chân á
mới rứt bỏ chung ngọt lên mới chê với cháu ấy xôn ra rừng đứng à bọn bọn gần áp bạc dịch cho nó ạc vừa cá xe màn thua đi xôn ra ngọt bạc là lớn lên tích cực cho lòng thương được nhau mấy chân mà nụ tết thương ban tê pray cho mẹ share video này thì khám pray cho mẹ được tầy tiệt chân đá lan đất tùm nình tu rực tu xôn đá rạc xa rạc khâu chân phát mặt cả phát đồ phát cầm đất à nên người ta sẽ nụ bạc ná cháu bạc nâng cho ta lực cứu lô dẫn kinh hưởng nhưng phụ nữ tôi vẫn chơi trâu có việc ấp trâu ca để chăm lo dân trâu đã dân chơi với người ta để chia với chào này chấm dân tam đến tay mà là xong tôi bỏ rồi xong mình tay cương khai tì pì ba ngày đấy xong tôi bỏ ôn dân rồi ra miền bắc thiên đã bắt trả lời chấm này bắc thiên đã bắt muối rồi bắc thiên về đến với ai chạy dây đòn mà mong lạc chuyện gì lấy châu đòn trong rai trong trong sầm nắng rất là nào là tình gì bóng bóng khi ông ơi bóng bóng dừng mơ hai cá mê đập non buôn từ phạm vậy buôn từ phạm luôn tì mùi khi ông dây mê đập non làm rệt muốn cho con bèo kia Donald Trump hơi dương ông dây Donald Trump tiếng đại quốc bắt chụp bắn chia phải chia chung sầm ánh vậy dương dây tiếng quốc chia này dốc chia bật thi đi thằng đẹp này tiếp đi Joe Biden đi bay nè Kim Lee Cục Macron bật thi đi thằng đây bà làm đi buồn mê tắc bật thiên tắc của mình đi Việt Nam còn tại khá nhóm này dây bà bấm nè Lee Đức Thổ cái mình đi bự chúng bắt chuyện viên con sắp xôn ra chát dù cái nhóm mình trong này dây về chứ ngay cái nhóm trong an khả mình ta miên bong con dù tha đôi bà đạch miên mê đất đoàn chứ chẳng còn tay cái nhóm sống lớp dốc tại mê đất đoàn bà tê buôn nè hay đô là trăm công dây đi tiêu quát bà chứ bọn thì dây tiêu đô là trăm chia bà thiên đi tập đềm rồi bú chẳng nế chắc xăng cái nông xa xuống in Marie ta miễn đây thầm mày mà đón tiền bà xài khi nhóm lướt giọt mê đất nôm bà tịch buôn rụ ta mê đất nôm nụ chai giá sạch xa miễn đứng ấy cả lần đi mỗi đồ nạt rằm cao chía bà thê đi tập bà đầy văn đà rết màu đi bí Joe Biden đi bay Macron tí buôn bật thiên bạc công mà đi Việt Nam Christina Kang mà rồi bật tụ nghe đôi mình là bàn mà rồi mối là bái chất á bởi vì sao khó khăn lắm xôn ra đấy khi mình khăn mọc khó được chúng ta chê nó mới cứ tự sáng một cái luôn rồi cái giống chết ngó lúc này đấy bóng bốn chế chân đây đôi thọ cả chuốc nà đã cứ đăng thật chồng chứ nó xôn ra đọc cho nằm môn hề lời nó cứ tật đáy lắm Sri Mitch thế nhóm ở đằng đá của bộ này nhưng mà đằng thà mất bao nhiêu nhóm nơi bên đâu là sáng nè bên đâu là rock mộc mật hay sẽ bay cả hôm vậy và sầm đắt giấy tròn cầm hắn á chân ra sài rồi đấy miền đây là mấy chân ra sài giờ chắc bác hà sầm bận tu và chiên mặc ra và ở sầm văn đi đuông và đấy chất sầm bận tu về chắc bản tích là cùng thương miền đây là mấy sầm bận tu cùng thương thôn bồ rây và tư bạch chuẩn bị xuôi thế kinh hương giờ chắc bác hà sầm bận tu sầm sầm bồ mà nên sớm sớm bố bách sớm bật tụ dễ bình mà nên xa rạc ưu cao sớm bật tụ dễ bình mà nên xong khoa ở tập ban chắc thì học sớm bật tụ thấu à chất thấu à mà nên chăn ra sai mà rồi bật tụ nhớ đến chăn ra sai là bật tụ mà nên xong nàng bô lý ca ở toàn chlòi văn rết mau mà rồi bật tụ mà rồi bật tụ à chung ọ chà mẹn xong tiệc này hình mặc rạp sao sao con sắp xôn ra mùi mình tên khá vấn nhưng mô tình ảnh hiểm con sắp xôn ra mình chăm bắt đi dây bênh lên tí chăm ta ra bị tù cửa ánh tay này bằng một mô mà nó dùng lắm vấn bằng một mô mà nó dùng mình đi thầm hết Einstein còn này hả chè bà nẹ mình ai phần dùng rương smoke smile ở tiêu chi xả mảnh nẹ chè rương nâng mình đào tì rứa còn nét dấu rương nâng ở chỗ bạc tì
บเนี่ยมันอาปุ่นจุลอาไว้มุยเนี่ยปีเพียบสมกสมานริจนิสามมาโดยประตูเอาอีตู้จีสามันเนี่ยมีในท่านเนี่ยเหมือนแมนจีเนี่ยตราเจอันไอสไตน์ก็ท่าเจยังโซนระกรอนแต่บางวันเมื่อดีกว่าสองกูมาหาจุนจุลไปเลยนะบางคนโดนัลด์ทรัมป์โนน่าก็ได้ต้มทาลอยกีฬามาตัวกีฬาอีกก็ได้เอาแต่ชุบจับได้จมวยหุ่นใสปูสวรรค์นะกูจองไรหนึ่งโซยแต่มาดองมันแม่นไม่สกุลนี่ไม่สกุลมีนชนะมีนจังหุ่นใสกูโซยจินิกอันนั้นโซยจินิกนั้นเจ้าท่าจับไรแต่เลิกยืมมือโดนัทสามก่อนแต่จับได้หุ่นใสหน่อยนะและฉันเอามีประเทศได้แต่ประเดี๋ยวแล้วเราโจไบเดนโจไบเดนนะก่อนแต่จับได้หุ่นใสหน่อยตะบานกันนะปัดโดจังอันนั้นยังยังที่สะจำอันนี้ก่อนเลี้ยจังนั่นคือกันนะบางคนมันเลี้ยงกันนะปัดบางข้อไม่โดจังแต่พวกมันเว้นมันเว้นนะก่อนเฮาปูตินนะก่อนเฮาเนี่ยมาครองประเทศเทียมใดบารังเฮาปูตินก็เฮาเซเลนสกี้เฮาปูตินไหนเฮ้ยก็กิสูช่วยก็เตาสนามก็ไปสมุยชนะก็เวงนั่นไงยังโจไบเดนนะก่อนแต่จับได้ฮอนไซน์นะเวงบางคนกันนักปะไปเจอแต่ปะไต้ทุ่งสันติบัตโดโจไบเดนเฮ้ยยังมีเยอะด้วยกันโดครูนเจนดีไปจีจุนอัลโชต่อที่ปีบานมาครองมาวันนั้นมันจำบ้านมาครองก่อนจะจับได้หุ่นเซนเน่ก็บาลตัวปรังทุเลาะกันอย่างตีนอันดับมวยสมาร์ตตัวอับโจลบางคนแต่เมื่อวีดีโอนั้นก็บกปูคนนี้วีดีโอจำได้อย่างตีนง้อโชว์ไปได้บกปูปะไตปะกันนักการในทหารปรังสุดอับโจลอะไรสั่งประมาณดับวินิตีจงคอยนั้นแต่ไอ้มวยสมาร์ตสุดแต่ไม่ต้องปะจงจึงเนี่ยจำตีแต่ไอ้สุดอันนั้นบอกกันว่าแต่มันติดจอบอ่างตีนไปไหนอันนั้นซอยมาไปจูบหุ่นเซนจนอาคัมแม่กรงจับได้จมวยหุ่นสายนั่นนะกู้จมเรื่อยเจี๊ยบรังทะเลาะเวอร์ขาดมันทะเลาะเวอร์ขาดเลยจันเวียดไปปลุกให้จันฉันเอาแล้วนี่ก็นักปะมากรงได้จวบได้ใบบุ้นนั่นก็นักปะมากรงทะเลาะก็นักปะได้เนี่ยจวบฉันเอาในขนมรสพีจุ้งจริงเทียมพดไปจับบอลนั่งอ่านปนนะกู้ก็นักปะได้ซ้อมเรนซีบอกฉันเอาเอาอีมันเนี่ยก็นักปะซ้อมเรนซีบอกฉันเอาเอาไปจวบจันนี่เทียมพดอันนี้คือเป็นชุมพรพวกยมอันนี้สืบบอกฉันเอาพยมจีจนบอร์ติงในสกปรกจนตายโจไบอันนี้โดนัทรัมจับได้หุ่นแสนที่อยากฉันเอาโจไบดันจับได้หุ่นแสนนะกระนั้นตัดดันเจนปีไปกี่จนมาครองจับได้หุ่นแสนนะบอลตัวปรังเถียอันนี้จันเฮ้ยจันฉันเอาเนื้อกาบอกฉันเอาดวงสเปียร์ทันลุกดับลุกได้เจ้าประเทศนี้เจ้าเนี่ยประเทศปักกุมันนี่เวียดนามมีเรื่องไอ้การลายจับไหนคนใส่ต้มเคยทุกทำไมได้แต่ต้มเคยเมาทำไมได้จับประมาณแบบแรงนั้นเนี่ยนะตั้งแต่เมปักในปัญญาชนีเมปักกุมันนี่เวียดนามนะมีเรื่องการลายไหมยอมอ่านมือติดเลียงสระเนี่ยผมเอาถ้าโซนราดีเย่ต้องบอกคนยึดดังกันกูยอมทางจับดังเลยผมเอาถ้าคุณยอมดีเย่ต้องบอกคนนี่เป็นดังบารายนะน่ามีซ้อมบ่ามาโรยเป็นตุมีซ้อมเต้าไอ้แล้วในจันดาราไซมาโรยเป็นตุเลือดโทบ่าพิงเครื่องมาโรยเป็นตุโปรสโตมาโรยเป็นตุบ่าเชียงเทียมาโรยเป็นตุโซทีเย็นยงตามรอยเตอร์ยงกมยงอ่ะทอมาดารอยเตอร์อ่ะนั่นคือโปรดมินอันตรายจิตเป็นภัยใดประเทศกันนักปักกุมันในเวียดนามตัวตัวมรณะเพียบหาเลยนิ้วขนงอายุ80ชั่นนำพระองค์โจไบดันมาชั่นนำเฮ้ยจันดาคำแล้วยังยมสมกรละสรบมอมนุษย์บุญเนี่ยกระไรปีจับได้คนใส่หายมันเนี่ยคือเมียนไฮกาการลายมาคนนะตีมวยโดนัททรัมป์การในประเทศในทวันใดจับได้คนใส่จันชนาทีโจไบเดนจับได้หุ่นสายกันนักปะปะเดินจันมันเนี่ยเอามันเอาโชว์จะไปจนให้กอดทะเลาะครุ่นทีใบมากรงจับได้หุ่นสายเนี่ยบ่าวตัวแปลงจันจันฉันเอาปัจจุบัน
ไอ้จำนายตีบุญประเทศปักก็มันนี่เวียดนามกืนเกาหลังใจทานตะตัวมรณะเพียรปรีจมัดสันรายเชียร์เวโรนิตการปรีจมัดตะตีตูรตุสโซนดาสระเขาจนประดักกาดังขาวพลัดโดพลัดตุ่มนั้นอันนั้นเติบในใจโลจิตดุสโซนดาเมียนควาตางะเติบอาจในใจท่ามันเชื่อกงประมาณประพัสรวยนักกลางในใจอดควาตางอดเมียนไอสำอางควาตังทำไมยังเอาแต่ละให้ก็อ่ำนังอ่ำนังให้พอเรื่องม้วนดีกับเย็นสัตว์ตื้อประเกย์นั่นบ้านอาเลอสกอาสกเลวนะอันนั้นบ้านในใจท่าบ้านมันเชื่อกงประมาณด้วยเทอร์โซนไรเยปีการดักตุ่มนี่ดักประดาซาระบอกจนจิตอันดีตามกับนักตึกอันนั้นยังใจเมียนควาตังที่มอยบองโอนนักกับปริ้นตัวไอ้กูเกาติดอ่ะคือปฏิทินในแต่ปฏิรูปก็ไปแต่จนฉันนั่งโซนนะแต่ตรังบานสลับดาวจุ่มเนื้อหรือก็เนี่ยกิดฟื้นกดกิดฟื้นทิพย์แม่นมองหุ่นแม่นอ่ะเราพูดมาเราโดนอะไรตอนพอเราเนี่ยโดนอะไรคือไปจนฉันนั่งกดไปเชิญยมวยเนี่ยไปโจไบเดนนั่นเนี่ยให้เรื่องท่าฮุนเซนจังไรจับเนี่ยนะจับได้คือจังไรมันท้าเนี่ยแก่ปฏิมันท้าขนมปฏิเลยวิ่งจังแม่นมองหุ่นนะอันนั้นไงแบบขยมท่ามันเชื้อกงประมาณเครื่องคลายตีใบมนต์หนึ่งเชียนโจตะดาวเครื่องคลานตีใบนี่สวรรค์ราลส์บองนาคือประเทศตะนั้นประเทศนบติมุ้ยเรื่องดำบังไทรเกาหลีกัมพูชีลาวเวียดนามในบุญไทยแต่มาดองเรื่องบางคนมีชิ้นเอาเลยโซนระเฮากันนะปัจจุบันเฮาทำไมเนี่ยอันนั้นซูซันดังของมาพูดมิตรงอสโซนร้ายเฮากันนะปัจจุบันเฮาทำไมปีระบาดโซนร้ายนั่นคือขนมมือกงซานะมันเนี่ยวินวินฉลอยมามัดเติมคือแต่ว่ามาร้อยเป็นตุ่มมองอุ่นสัตว์ขยมบะมีนเฮาปัจจุบันนะตั้งไปดาวมั่งขยมกับเราเฮาขยมเฮาปัตตานกับเรานะรัตรีนูมันเนี่ยเลียงเลียงง่วนมันเนี่ยปรุงยี่ปรุงยี่นั่นขยมเฮาคำวิสนาขยมเฮาคำวิสนาเจียดาวุฒในเก้าสิบเป็นตุ่มนั่นเองอันนี้เก้าสิบเป็นตุกกันดังที่ยงมาได้หาเลยกันดังมันเนี่ยบองเย็ดเตี้ยเป็นนี่เด็กบองเรกไอ้เก้าสิบเจ็ดเป็นเนี่ยขบันติดมาพอนะเชียงสกสันสกคันที่ยงมาได้หาจุลยมเลยรวมยี่ยมแล้วที่ยงหาคำวิสนาเลยจงอย่าอัศดาวสัมตาเลยคำวิสนาเลยนี่ที่ยงหาปักฮีปัญญาเก้าสิบเป็นตุกวันนะวันนี้นิ่วมันเนี่ยเก้าสิบเป็นตุกฮีปัญญาเก้าสิบประตูได้เลยชายาสัจจาเก้าสิบประตูเอ็นซาเรนมาร้อยประตูอันนี้เนี่ยใครตะเก้ามาร้อยประตูอันนี้มาร้อยประตูอันนี้กองสะสมร้านนะไม่ใช่ยังปรองสังคมไหมท่านยังปรองฉลาดยังบอกว่ากองสะสมร้านเราแต่เมื่อมันเนี่ยพาเติมมาขย่มไตแต่เฮาปัจจุบันเฮาท่าอายองจูงอายอมจ้วงมาคนนั้นขยมกับเราเอาปัดจ้วงนะกับเราไม่ได้ทหารมันแต่เรื่องปัดกระดังอยู่ในหาเลยนั่นเองเรื่องปรุงยี่ยมอันนั้นคือขยมหาคำวิสนาทีนั่นเองปรุงยี่ยมนั้นปฏิญปะอายอมจ้วงบางคนปิโซนรามามัดมามัดนะจันดาคำคือจิสัจจะทว่าเน้นเชิดติชัยมีนิทัพมิ้นเป็นคล้ายหนุมานสมัยกันบองปะโอนกรอนแต่สนับเตลือจอเจนเจ้าสมานแต่ขยมในเย่กับพลายที่เองมากระปไตกรอยเปิลแต่ให้การนั้นการบอสรอบจมูกหนึ่งโซนระเติบยึงดังทักโอ้ปิโซนระในเย่ปัสสมัติเบชปไตให้ได้มาในขยมในเย่เรื่องอายองจ้วงหนึ่งปีนี่บองปนบองปนเป็นดังทักให้ไอ้สกสกบ้านจิปฏิกาอันนี้หลักอันนี้ปักคำขณีปักคำขณีเนื้อขนมทานปรุงอ่ะก็เนื้อจังเปลือยนี่เองวันอะไรบางคนดังทำบุญให้ได้บานจะปฏิกาปรุงคำขณีก็เนื้อจังเปลือยนี่บางคนมีดังทำให้ได้บานจะโซนราโจลวิติกาอยองจูงคือการนกกระนั้นปักจีจนปักประมาณตีบอกสบายคือปักจุ้มจีเนี่ยได้เนี่ยวัยประหารแต่เลิกดาวตู้ทวีจะแนะนำปีกันนะปะปะจีจุนเรื่องโจรสุพีฮะอันนี้นอนมนุษย์ตัวสลับ
hơi mình từ cầu tu bộ khi từ cầu bánh sầm lấp từ cầu tu chìm rộng rộng đây là ai bọn cả nước bảo ôn miên khơi nông việt cả này ngày cày mốc chặt bay sẽ cắt cam ngồi bất kỳ cả muốn nâng tiết chi tiết nhầm địa đứng anh này khát nặng sự thi sinh nhau bằng pinh mình thèm nội chân năng pi toàn phẩm cầu miên mốc cầu miên mốc không để xa chạy này trên mốc ai mà xa nên sự tha được tiếp chân năng pi toàn đọc bay cày cả bò sơn đầu cột trên mốc to kia mà xa đó sự tha được ca ta chạy bòn đấy nè rạch xa cầu lọ cứ còn mình nuốt còn bông tại tao là lương tật đầy đập bàn tay cầu Campuchia Việt Nam Lào nâng này khai tiệm buồn xin sự vật về đặc biệt sát tại chân rương prum sát tại chân rương prum khăn khnía vấn đề trong ôn bốc khnía bông ôn việt nam à rương chân chân biên ở khnông con hơi sầm tay chốt tầm ra mặt trâu na sai sọ co rừng đặc cầm anh đi ở tết dương ban khơi mặt manu lên mềm tên món afil afil chân bông ôn á rương prum rồi các bạn hiện đại cắt miên tên phải cho bọn đi cứ chỉ cà rịp chóm thầm bấy tiên cũng có ba mà nụ nâng cũng ai chắc ở rong từ lửa ở vấy để quân xa em cầm phông thầy thư vơ thầy phần nọ cứ kì hào tháp bóng vai bất tích cả bóng ớt bất tích cả bóng vai giật thả nạc cả bóng phá ôn dưỡng trâu đâm thả văn rí Christian prung nè cứ chỉ ai chóm rồi bác quân xa em tê mà đây bên thì chơi em phí ạc xa rõ sẽ là khó bởi vì bị cút bởi vì bị cốc mà đang dọn tới việt nam thì sầm nàng mồ lịch khác anh ấy cứ kể ao sầm đầy thì mà buồn ao giờ miếng bất tịch ca bị xe bất tịch ca tay để sinh nhật đúng không còn tay ao giờ miếng bất tịch ca bị xe để bẹp quan chỉ mũi tóc đây bẹp quan chỉ mũi bật tay chết đâm tay cái prau bộ prum nâng mở ọc lòng sao là mày rướng prum chlu khnì nâu than nâu chụp rương thạc prung cho lúc này nâu than phnom của lên á nâu than prung phnom của lên cứ chơi ca riêng chọn tê prê cho mẹ xe về rồi đi khăn prê cho mẹ đợt đầy tiết cho mi sẵn tận nạ tu được tu sơn bà ra sát khao chân bà đạch cả lạc bà đồ nọt cầm nền mình bạch tự khóa đi bởi dưng á tết bởi khóa không như thế mình bạch tự cho chân tốt bởi dưng sau cái chạc chốt thà nâng rương gặp hoa anh kể lên nhờ lơi chạc tự cho ยังกับดอรามันได้ดิโปรยังเคยปรุงชโลคเนียนเอาขนมกุเลียนเราเอามือตาบ่เนี่ยเมียนไปคล้ายยังคำจำในเลยจะติงสมบัติถอดก้นน่ะแต่โจรมือก้นจีบนหออัดเราเอามือสบายปรุงชโลคเนียนเอาขนมกุเลียนพองประเพี้ยนระบาดตีมวยกงทำไมสลายแต่เปรย์จมัดแชร์ไปเราดิการเปรย์จมัดติดติดตู้หรือตุ๊กส้นตาสลัดเข้าจนปนัดกาพลัดโดนัดกันเลยประเพี้ยนระบาดตีมวยขยงนั่งดีใจปีจมัดดาริกรีไอ้จำในประเทศนบัตติปีกุยจีประเทศนบัตนอกประเทศกระลาให้ขยมจอมเย่นำไปบังหันพอตั้งบัจจิสัตว์ลุยเฉดมวยสุพรรณขันให้บุญมีสมนุจิตจันทร์เต้าหุ่นใส่ตักให้บุญเอาอีตือบอดติดเต้ายื่นอาจบัดมองให้จับบุญรัตนกรีมันโดนกระดีประชาชนตายได้เต้นนี่กู้จีสมนัวจีจวนประหารจีบุญสัปปะดาปีสัปปะดาบอกเฮ้ยได้บองโอนบานสู้หมกหยมเฮ้ยสมนงโปอไอขยมเลิกจีประเทศนบักจวนจึงเรื่องมันเมธีนั้นเรื่องเนี่ยปัดดาวมาสาวนั้นจันบนเฮือนนั้นเติมเตี้ยรอกรวยดองมีบางคนคลายเราหดตัวเราอังจัดจิมุ้ยโซนาระท่านลูกครูก็ไปเอาเรื่องให้เต็มบุญดับบังใจเก่าหนักดีวะให้ไอ้บางจิลูกครูมันได้หรือยังสักให้ไอ้บางเนี่ยได้ลูกครูมันได้ยังสักขย่มมันได้แต่ฉลองต่อไปจนหมดเนาะมันต้องมีมนุษย์มันเนี่ยขย่มฉลองต่อเนี่ยพี่ครูก็ซัวฉลองดองนั่นก็สมนงป้อคันยูรีเอาดีใจเรื่องแบบบังไตรเก่าใครแต่บุญนั่นขยงกระทากรมทาไล่บองกรมทาไล่เมียนเนี่ยสูงยมชันส่งไปแต่เนี่ยเมื่อตู้ตู้โซนร้านเนี่ยดีใจซาพี่ประจอมยัยโซนร้านยัยสัจจ์ก่อนนะชอบติดจัดกระบอกลวนไอ้เนี่ย
cô bông bông chứ ngồi cho được cố mình nè nông mới được còn đại hiệp xua bị chạy ra sập xa tọc tu nước bông bông tọc oh đại cầm bông tô sơn na chết pk nè à nâng cô bông bông chứ ngồi lấy cho sơn ra mít mình đang lưu để chơi à đứng đập băng tay cầm hai tầng bốn nâng chân lấy ngay nick nhóm tập hai tập nhóm chơi từ mình nè bữa nay ai chậm lối nhóm vô mình để dạy được thì đã khi nhóm mình nị dễ ở vậy đòi miễn đất là hay có rứ có mua là tham rừng mòn tề tiếp rút bom này son đã ra chia nên mất từ rút này rất tệ thôi khi nhóm mình ai tha tam bom pha ôn bàn tề khi nhóm tha tam rất tệ thôi tốt chia mình tới chất mà nuốt cả đói dứt tệ thoa chăn tri và đầy lý tệ về việc cứ việc tay tay trâu chỉ nè nhóm mình đã có bao rương nè ná mình ấy còn trô rưới trô chất ở xa thì nhóm mình chạy trâu nhóm mình hãy nghĩ tâu bật bất rưỡng hãy dứt tệ thoa đâu xa thì nhóm khai nè nâng mình còn trô nhóm bà lì chắc bạn chứ mình nó chưa xôn ra mình không biết được cái xua của nhóm ấy phía trở nó chưa cái chưa ấy chứ chưa trong tên là ngay sống phần chưa trong mà nút bọc cánh chùm hô dứt thì thôi chứ này anh ấy khả nhóm này này chúng ta bọc nhóm cường chân khả nhóm mình ác nị dây rương ở vầy mùi đòi cron tay bọc áo tạm nghĩa anh ấy bọc áo tạm vốn á xa ấy đòi cron tay chỉ ca bùi bà đóm đòi cron tay chỉ ca phầy khlạch hơi cờ dốc này à ca phầy khlạch bùi bà đóm rứt cục áo tạm nghĩa chỉ ca xăm ở mặt chỉ ca sân là mắt tha anh nâng chỉ say mũi bạc tì nhóm ập ai mình nhìn được đằng má này mà này bắt tay nhóm cung này vậy nhóm bên này vậy bắt tay nhóm cung này vậy mà bọn vô về đi cung này vậy mình đi tao vậy nhóm cầm cung tay sắc xa tê ra để nhóm tự tu ban sầm nông po là bằng bằng ổn nhóm cầm cung để sắc xa sáu chiếu nâng này vậy là bị bật thịt cá đại cần miền nam sầm nông bọn bốn tiếng ai xua thành trẻ à, cho ai lân sốc khá sợi tử hay là với bạn kia lực rưu đặc trị bật thiên mắt kênh nè lực rưu đi dây thả nâng mình đi dây bạc miên tiết lại có rừng ngoan vô chung chứ hãy thấy bạn kia tiết lời đi lực rưu dây ai lời đi miên tiết lại có rừng ngoan ta ở với tiết lại có rừng ngoan tiết lại có rừng ngoan cứ toa tay cầm bố nè này vô bài nâng đi dây nè miền ca to tăng vì là ổ bọc sai chỉ mỗi nâng nét tập tuôn khó tớ nâng mê bạc bạch hẳn bà sân ở rừng ní nì dây đời xong ràng si có cái nhóm lương mô nì dây đời cứ cái nhóm bà nè bà nhóm xôn ra nơi bà rắn cái nhóm mềm trên đó sạch xa sạch chỉ đủ ai cái xác nhóm mê bán chọc tớ đồng bằng nâng tỏ tế cái nhóm ai thà tám bóng vô nè bóng đó bạch thay nhóm ai thà chẳng mà bộ nị dây tới trấn tay giúp tịnh hóa trấn tay lâu dậy anh ấy kia nị mất trấn của bác sơn ra hay miếng bật chót đón bóng của mình là vậy bộ bột sẽ đặt tới bị bật bị sạch chả nữa nghe cái hơi tham mục sa việt tía là cái bộ bột sẽ nát sơn trắng á cứ bốn bị sạch chả sơn ra bốn bị sạch chả bốn bị sạch chả nên cái hơi tham nhẹ sạch chăng bóng của mình đào cái tháo xoay đồ nhẹ sạch chăng à rồi mình tạo ổn nơi cái nông bình nhẹ sạch chăng nó cứ mà nu đại miên thoa bốn bị sạch chả mà dừng dây chạy sau đó là cứ chỉ nhận sạch trắng buồn bị sạch chạy văn này nè cho xuống là tẹo lấy có được thế nè hôn sáng bắt tịch cắn bây giờ hôn sáng bắt tịch cắn cốt nị dây màu màu khách đau cả hai rứa cô anh ấy chỉ sợ bạc bà con anh nhầm đấy nên ấy cốt che đóng cốt cùng riêng cùng hãy có thay bộ sài bình dân anh đang ngay đã dưỡng đôi tiêu trời này vậy đã bây ai về miền ca to tặng cái này cái nhóm mình ai từng chơi mình ai cút mà mình to từ một cầm rất sơn ra nó cứ cầm rất to tăng cầm rất to tăng dập đầy hay dập đầy để sơn ra to tăng cứ hôn sai số thế thì hôn sai nó miền chơi một sơn ra miền mà to tăng không ập thế còn mình to tăng một nhóm nhưng mà to tăng một con miền đây tha tranh tìm một hôn sai bán sơn ra lượt cho mình vậy mà nè vì pro rồi bỏ để tranh tình muộn rồi mà còn sai còn sai nè
tất bất quan mình để cho bàn tay còn đau tua thưa để cho bàn tay thưa có chứ bật sập tiền đó bật sập bỏ sai chứ bạn mình bỏ sai cùng đại này mình bỏ sai sẽ được cách gì đó bỏ sai sẽ được cách hôn bạn ấy thôi không dừng bạn gì đi dừng đánh lời tha hôn bạn ấy tin mồm thế nhộng dây chờ đón nhận nát để cho ta hôn bạn ấy gì để cho bàn tay nã nô cứ pika cầm đợt cuốc sọt là mỏng hôn sai bật sập bàn nên có chứ để cho tay cái đấy nên hôn bạn ấy có bằng hết đang hôn á hôn bạn ấy để dọ rót từ bàn tay stars vì sao bạn star hát tạc ca thế đấy hát tạc ca mến chỉ dùng tay mến chỉ đã sắm chất là không dùng bài chứ mến thì mến đấy nét sắm chất tóc óc nó dùng bài được thì không sai được đấy nét chóc mà lúc ấy được thì không sai được đấy nhưng sắm đây là bằng không sai đấy cứ chia sắm đây từ tua khổ trời cứ chia sắm đây đồng nang hay ca sắm lại chết đôi chân đấy sắm đây không sai từ tua khổ trời đồng nang hay ca sắm lại chết nhóm bạn sẽ đặt cốt bị đào đó chóc tức nhóm miên mu là than để dây dốn từ lửa hồn sáng nét mang vào nhau anh ấy cái hai tháng ta để dây là miên mu là than rồi mòn à lấy dốn từ lửa hồn sáng nhóm ngay đi alin bong bóng ai comment hai sơn ra tha lúc đi dốc rất tham vấn tây sơn ra bàn không có giáp tiêu có bông sai coi ngày nay khi nhóm thuê để vô ra mặt trời mà màu thì bố cả tập bạc cách đi cứ chỉ cả tập bạc cách để vô ra mặt trời à vậy để khi nhóm có bông giấy này mình chỉ muốn thò mặt ra giấy bán này cái nét bạc phải chia chốn rưỡi con này nét là tây nó ở đồng đường trần sao mình mọc cái anh vậy đã úi cho sơn ra đây để vô ra mặt trời bóng bốn bao nhiêu tay tăng đâu phải chia chốn ta nét con trâu tu được tu sơn ra rộp liền nhé bóng bốn than sơn ra để vô ra mặt trời để vô ra mặt trời này nó đi bố dương ông miền này chạy tăng cái bom bom chạy tăng bàn cả, lấy bom bom ai thao thằng chân bàn được cái gì, nó đấy nó không comment ai thao lúc thì dốt ra từ bên tây xuống ra mình xong tay kìa, ngay đi muốn mình không bị gì, anh đông đông chất mà rơi phần tụt tao ơi, còn thao ơi lúc mình dốt bên tây xuống ra cầm mà mông mà, ngay đi nhóm chiên thì dốt ra bên tây mới mau bị dây rừng bật tay chìa, bố thao mà nát mà nút thao mà nát mà đánh tay rừng bật tay chìa bàn, giấy bán, sao nó mới cầm rắc xuống ra ที่มวยยงสำตักซาชลตอกแต่นึงซาสำตักแกมหาเสนาประเดี๋ยวจูนใส่อันนี้ลอยโซนนะในยุคมันไตรยงใหญ่ยงเติมดีปิเลกาเจริญบางส่วนสำตักตึกใดนะทำไมจีระบอกทำไมเหมือนแม่จีกันมาสักระบอกสำตักตีเอาอีกี้ในใหญ่คลาพองบานพองสำตักในใหญ่บานเรื่องไอ้เกี้ในใหญ่มันบานสมบัติประชังจะมวยเกินได้ประชังจะมวยสมบัติสมบัติประเมียนจักเกดักกบโผสมบัติกันกับเพลิงนั่งกบเจ้าสมบัติประชังจะมวยเกได้ไม่ก็เกมันจับสมบัติดักกบได้เบอร์ซึ่งจีจับสตองดาถ้าบ้านในยีประชังคือเถื่อแต่ชัวเถื่อแต่ชัวกบเถื่อแต่กำจัดดังของกาปริเนี่ยได้ในยีจมตัวจะมวยหุ่นไซน์เถื่อชัวกบเนี่ยได้ในยีหุ่นไซน์ในยีจมตัวจะมวยเกก็หุ่นไซน์เถื่อชัวกบได้บอกอันนั้นมันยืมยืมไปจากไหนทอมจีบมันแจกคนบาร์โซนดาราลดปีอากีเนี่ยมาพยจวนมกเลือได้ขบาร์ดังโดมมนบักกอสลักฮุนเซนลดกอสลักเลยทีเนี่ยนี่มันอะไรเด้มันเนี่ยจนซาตีมวยสุดแบบตึกใดนี่กู้จีระบักประชิดจนกังกุจีประชิดจนครบรูปมีนสักในใจมีนสักชูจ้าตุกจิตตุกสนักแบบนากระดอยผู้สำตักบอกสายยืดสำตักนะตึกในกัมพูชีจีรบกขมายจีรบกยืนแต่งออกเนี่ยใจเกลี่ยใจคลาพองก้มในใจได้ใจเกลี่ยสลันคลาพองก้มสลันได้ใจเก็บตุยคลาพองก้มตุยได้ตีมวยตีปีพยองบางอันนั่งสนักนึงเนี่ยจมึกม้วนปรังจมหนึ่งในยัยอมปีกัจสหปฏิบัติกาหนึ่งกาจองสมบูรณ์กัจสหปฏิบัติกาเชียงมักราหนึ่งกาจองสมบูรณ์นุบุญยงติดตามกาบอกสายหรือบอกสังกัดคือพระเจ้าสำคัญตื่นเลือเป็นนักจักรกรรมสิทธิ์กัจกาดอกดูหรือก็ตุ่มเนี่ยตุ่มหนงเนี่ยประเทศจากใบไต่ฝนนอกไ
นี้อันนี้ขนมกบรัดนั่งจมตรัดจมัดตีใบไปยังไงขนมกรอนแต่จังไปแกะเรื่องมวยสำหรับจุ่มเนื้อระบบขยมขยมมันจืดโตแต่สัตว์ท่าคนไซน์กัดได้เอาบอร์ดบุญไทยได้บอร์ดขยมมันจืดโตแต่สัตว์ขยมเป็นแฮตทองระบบขยมไปได้บอกโอนท่าก็ท่าทิ้งท่าแต่ขยมมาท่าไปแฮตไอประเทศบุญมันขยมมันเยอะนั่นที่ที่ขยมเยอะเรื่องอักษรสลวยอักษรสลวยมาจนสไตล์ดวงไซน์ขยมเยอะตู้เต็มนั่นเรื่องภายในบันรีคือขยมนิเจย์อัมปีเมย์ดักน้อมละเงอนังเมย์ดักน้อมฉลาดไทเกอร์ฟอเรสต์บองปอนฮุนเซนก็โกเจตตัวเขาเท้าจมพุกมุกรวัติสายได้ก่อนอาตายดูจีสระจีจะทาปีปีจะเกาตัวตัวภายในหรือลีนะมาเนี่ยจีจะทาปีปีเนี่ยจะนอนก่อนนั่งเคลียร์นะแต่ก่อนกบจีเต้แต่ตัวปัจจุบันเนี่ยน่าได้มันทาจีจะทากัดในอายุนเมื่อโบนะเนี่ยนาได้บรรทัดเจยิธาคนแสนก็เตยยิ่งจังไงอันนั้นก็คนแสนเลยเจยิธาก็คลาดจากนั่นแต่ตีมวยดีปีมันเนี่ยมันเนี่ยอังอังจะมาฮะสไลสับปะอาเบกถ้าคนแสนก็จะจนปัจจาละโมบอมนาจมนุษย์ละโมบอมนาจก็จะมนุษย์ได้โจชักปุ่งริตตะได้ทั้งสักอมนาจก็ติดตะได้นะบางคนบางคนแสนจะจนปัจจาละโมบอมนาจก็มันอายปมรูมตัดใดบางนี่ก่อนแต่ก็อัดหลักตัดทีบอกก่อนมันหลักตัดทีบก่อนเธอได้ปูติ่งก็อัดหลักตัดทีบเองเห็นไหมคนไซน์ก็มันกัดอันนี้ก็ยอมใจกับบางคนบอกร้องไหมคนไซน์เนี่ยแต่ถ้าคนไซน์กัดใครดังบุญดังปรามนะแต่เอาบอร์ดเตะแต่เอาโยนก็ขยมอัดจืดเลยเขาก็อัดคนไซน์ก็เมียนจับเลยอัดเตะเห็นไหมปิปรูมนุษย์ได้ละโมบอำนาจมนุษย์ได้ก็ได้กล้าคือจีมนุษย์ได้จ้องกระเอาอำนาจจ้องกันกัดตึกใดทงทิ้งบางคนเมื่อปีนั้นสมัยมองโกเลียก็ได้พวกเดมีนสแตนมีอำนาจคือสแตนจะวิ่งตีตึกใดนะอำนาจคือตึกใดนั่งกองตัวมันเลยจึงจะนัดตีมวยจึงชุบานหนูยิ่งการปัดกึ่งฮุนไซน์มันกัดใครเอาบอร์ดไปตีหายกดกบมีนจัดเหมือนตั้มแต่มันกัดเลยคนใส่กอดจังตะโยเป็นยังไงบกกอดมีนบกกอดมีนตัวบกกอดมีนกำลังดูซีอยู่กูมันรู้ละโมบอำนาจมันเนี่ยปัตตาเลิกขยงเป็นยัยโจลจมักน่ะตีปีแต่ขยงหายทัศน์ตราชีเดียวจะบันไตโจลจมักตีปีมันนั่งขยงยัยโจลจมักตีปีขยงเป็นยัยอัมพีเมจิตรุสไดตูเตอร์เมตักนอมหลังงงนั่งเมื่อความหลงงี้หลงเงอนั่งเมื่อน้องฉลาดเมื่อดักน้องหลงงี้หลงเงอนะบางคนก็จีเมื่อดักน้องอักสควอลเทียดกันดาวเทียดแต่เจ้เมื่อดักน้องโจมีนอำนาจเธอไอ้สัจจะกระทำอักไอ้รักแต่พ่อเลยทั้งไงอย่างนั้นก็เวไอโดยอัตบอดเองจะยิงก็จะเซมุ้ยเต๋อเองจะยิงก็จะทำคนไซน์เหมือนกัดไข่แต่ตาไหวคนไซน์น่าจะกัดไข่บางคนเนี่ยน่าดีใจท่าเนี่ยคนไซน์กัดไข่เอาแต่ยวนบัวนกขมอนอัดเต้าเต๋มันนั่นกัดไปโจลไข่ไปยวนนั่นแบบมันอาใช่ไหมนั่นมันอาเย้ยบ้านก็แบบอัดเต๋มันนั่นพอได้เองจะยิ้มก็ท่าก็ได้วิเคราะห์ท่านน่ะจีนารุดอลอนาคตงานมุกไว้อาบักบังไว้อาบักบังเจ็บเต้เจ้าไงนี่คือมันเจ๊ดำใบบางคนสลักเอาชุบมาเรื่องนั้นมาตั้งยี่ปีจุ่มห่อโซนอะไรจอมีสันตนะไทยสันดีจุ่มห่อโซนอะไรยังไม่เจ๊ชุบมาชุบมาชุ่มยี่ได้สิบสิบเปอร์เซ็นต์จุ่มห่อโซนอะไรจุ่มตัวปัดทั้งเต้านังตาดักไทยจังบุญเต้าเจี๊ยดำบังอักพิวัตรวมไตรกาวจีมวยนั้นเวียดนามลาวโซนรับไปชังนึ่งสนาขนมเนียมปลวกมาจับปฏิมันเนี่ยเอาคนใส่กายไปแต่ปะนังมันนี่ขยมยืนฉบับปะตาฉบับเต้าฉบับเมาไงนี่ปะตาเนี่ยในยืนตาคนใส่กัดไข่เอาตัวยุ่นไปโจลไข่ตัวตึกได้ยุ่นโค
hôn sáng có miền chạy tà nà chứ thì đó đây công tha lấy chạy tà nà con được nhóm tham một con khăn được Putin đó con mình mua thì con xâm tà vô à lấy bụng tay nà vô thì ô lô hôn sáng xâm tà tà tôi chứng ôi một con tim vô với nhau hả nâng mình lúc là mua bằng mát cứ theo cá tật đây con tay hôn sáng này bởi được không ạc xò xâm này thiếp cái ai chạy tốt chia mê đặc nôm là nghi là ngờ mấy đứa con mình nghi lừng ngứa mình men mê đứa con lắm trong bạch băng tật đấy và ta bạch băng tật đấy để sao thiệp là nghi lừng ngứa anh chứng anh thì dây này thiệp chậm bồ đà mà đấy anh lên chúng nó tí mũi chúng nó tí pi khi nhom tre bằng bốn an nè nó an và tiền nó bắt được nhom lên một bộ tiền nên lúc bị phong lục như này nếu không bật vật thì sai tăng về đào mộ vì men mê đằng nom là nghi là ngớ nâng mê đằng nom chả làm ta khóc nên chẳng bên vào đây khi nhom sơn là chiêm để dọn đoạt một tay mà mong nếu không bật nếu ngày đi mê đằng nom bật tê trăng tại đăng thả đồng bòn na trăng rất bình tĩnh đồng bòn na từ tròn sầm quan bằng ơn thì chiếc sơn ra là dễ nè bởi thì hoặc tăng hay đó bây giờ sơn ra hiện an thật ngay đi cô này chia để giúp làm tay mà màu à vậy thì chúng nó chỉ nhung dây tao nó cứ khắn á thưa chỉ mê được non và tên á chỉ mê được non chát mình là nghi là ngớ nè nè thưa chỉ mê được non và tên tao đăng thay đồng bằng nè chỉ là bằng rất bằng tăng đồng bằng nè chỉ là bằng tròn sầm quan chẳng tìm đầy đi nhung đừng lên tẹo hay co pin bây giờ mất tay mình chết thay à vậy thì sơn ra là dây cứ trâu logic thấy ca pi chia cái đồng niêm chia để giúp làm tay mà màu nè vì chập xuống Robert Lee đồng bằng trời cao Campuchia Lào á mình men chia đồng bằng thì vọt xe tạc cách rùm tê chia đồng bằng phơ rồi bom luôn bom bom khi nhóm lực khoa tàn đôi tổng tử nếu lúc bị phúc luôn chứ mít mê được nó á cái kết ảnh hàng cốt về chẳng này đồng bằng nè để trừ rất bình tĩnh tung đồng bằng đá đầy trứ tròn sầm quan trứ đầy tròn sầm quan bảo quân sang tròn tròn sầm quan mình chặt bách đồng bằng trời cao thế rồi prung đai trung binh bên tây cam bên chi tròn sầm quan đó vấn đề chỉ cam mấy tại bay khai nâng vấn đề chỉ cam mấy tại buôn khai nâng cho vấn đề chỉ cam po sạch nên bắt đồng bằng bên tây miền chơi bèn gì cho thấy đó mình vấn đề chỉ cam mấy giọt hả hãy cho khai tạc cao của po tây xây tiệt mình men chỉ khai buôn nắng để chuộc Việt Nam đấy mình men vấn đề chỉ cam là nó mà nuôi sập chúa sập mà nuôi chúa nè à mấy bạn tới chỉ vấn đề chỉ cam ấy tại tại buôn khai mình à mấy bạn tới vấn đề chỉ cam ấy tại nó băng thông thiên thọ mà chết nó băng thông thiên thọ mà chết khai con tana kri đôi kri nữa khai pray cho rai mi rai bích bằng ôn sắc cả đàn một pull đại chúa hay đang lao ọt miệng thì Campuchia bởi trong thơ sầm quan sẽ tất cả MOU này anh nút sai nè rứ cò nè anh nút này cả hậu tha sẽ từ cách bị sai đầu thua chốt prung tay tổng ó và tên na cô chỉ mất cả bao nhiêu này và tên na cô đóng băng prung tay na cô bị sai này mình bị sai ấy ta đóng băng đến kia này mà quân khi nhom lực và tên pi cho bạn tên cho và tên pi bay cho bạn tên cho hết đấy mà này khi nhom mình dây thà hôn sáng ớt miên chạy tà nà nâng mình cắt đầy bò rồi mình cắt bốn thai nâng tự bóng con công dây nâng mình khóc dây ấy ôi việc trao công dây ôi việc khóc thôi bà con miên ẩm nạch được Putin có sao mà ta vô khai xe đi đâu bắn tay hiếp là ngôn khai nè đặt nó bắn chỗ nè gái ta là ngôn khai nè tiếp đây xôn ra xôn thơn thì vô mà ta phải ngay thả thưa chị mê đặt nón em chạy bầu trăng đăng tha đồng bòn na đập bình tấn đồng bòn na tròn sầm quan đồng bòn tây cao Campuchia Việt Nam là mình men chia đồng bòn tròn sầm quan thế chia đồng bòn đập bình tấn chia đồng bòn sông rồng bông cùng buộc trăng mai chia đồng bòn sông tà lá luôn không lưu bờ tây hoa bờ tây tì tì môi bờ tây Việt Nam bờ tây Việt Nam á vì tròn sầm quan này chỉ môi khmer đấy bờ khmer vì sau vì tròn ban vì mình ta chọn sầm quan này chỉ môi trần tức là đã được cùng đại Việt Nam á
พรุ่งนี้เวียดนามจำสักตะลบองลูกดิมีแต่จะรอโจดิคราวปีนั้นลบองลูกอาไปจีจุนรวมตามพรุ่งนี้จวบนี้นั้นอาไหลพลัดเอาชงไงปีจะรอปีนั้นลูกตำแหน่งเนี้ยเขาดาวสายดาวเชื้อเขาตามลบองลูกดิมาบนหัดไอ้บ้านจีเวียดนามเวียทเวอร์ลบองลูกจมูกจันเนี้ยรู้จันจีมหาอำนาจเวียไพยุคอันนั้นอาณาจักรกามันอาจรุมเลยพรุ่งนี้เราเวียนเวียดนามให้ในจันทร์เติมทั่วตั้งสหประชาชาติมันอาจรวมได้รวมได้เวียดนามสมมติจันทร์นั่งสมมติเวียดนามเติมทั่วตั้งสหประชาชาติมันปนใต้ดับบังหน้าได้กี่ทั่วกี่ทั่วปนใต้ดับบังรวมได้เราเวียนประเทศได้มีฮานิพัยอาณาจักรได้ประเทศได้มีอติปุลมีฮานิพัยก็คือกี่เท่าแต่ทั่วเราบ้องกี่เหมือนแม่ดักจีนดับบังรวมได้สมบัติเข้าหายมีดับบังประเทศเราดังท่าดับบังหน้าจีนดับบังตรึกบันตังดับบังหน้าจีนดับบังจองสะกดขยมเอาเมียไปช้างดิขยมยีลงใส่ขยมยีกาพิจิตรดิเนี่ยบ่สมใจได้เรื่องอะไรตรำเต้าขยมทำตรำเต้านะดอกเนี่ยนะจองสมใจขยมกาพิจิตรอันนี้ว่าตรำเต้ามีเต้าเป็นจังตีปีประเทศอเมริกชินมักระบ่ปนประเทศอเมริกดับบังหน้าได้อเมริกสักประเทศแค่ดับบังหน้าได้อเมริกได้บันตังดับบันได้ลำริษะปฏิบัติการคือดับบันได้จวบปรุงแดนกาดาติงใหญ่ได้สมัยกับดังโซนรางใหญ่ไตรดังสมัยกับดังโซนรางใหญ่ไตรนะสมัยจะอมรุตปฏิมหามากรุกรองแผ่นใบมวยตะมูลก็เวทถังดังนาดับบันหน้าเวทถรุตบันตังดับบันหน้าเวทถรุตไปจองสมควรนะอมรุตหน้าเวทถรุตบองตุบใบจีจุนวนโดนัตรังมุนโดนัตรังตุจีโดนัตรังก่อนเหมือนเบียนบังดองเธอก็มีบ่มน้องตัวละบ้องตู้ชิบที่นี่แต่ประเดี๋ยวคลาสก็เหมือนบ้านตึกฟื้นระบ้องดับเบิ้ลกาปีอเมริกาปนใต้ดับบอลเม็กซิโกประเทศอเมริกาได้ช่วยปรุงได้เม็กซิโกคือต้องร้องนะชี้ดับบอลรึเปล่าตั้งมาตู้ชิบฟื้นระบ้องก็อเมริกาเป็นเธอปลาลูกได้นอกอเมริกาดับบอลกู้ประตูคือการแบบนั้นเนี่ยเจ้าหนึ่งกัมพูชีนะสมัยยูนอัลเลย์เซาจีนะกัมเลย์เซาจะมายูนหรือเปล่าก็ไม่ใส่มาอยู่หรือสักกลายหน้าระบายยังยังอักพิพัฒน์ดูจิตสกปรังกิมลีตรงนั้นด้วยสมบัติกิมันความท่ายังอักดักใครตั้งแต่ปฏิเนื้อเรื่องนี้ยังเนียนสมัติเพียบนั่นยังไอ้ก่อสร้างดับบันหนึ่งกระปุ้งซ้อมนึกใครใส่เดือดเรื่องไอ้ดับบันนั้นยังไม่ได้ถือบ้านดับขลุ่นยังจำไปแต่เนี่ยแต่โน้มปฏิจจกรรมมาจำไปดิปฏิแต่เนี่ยชวนขณีปฏิจจกรรมโดยสไปประวัติโดยสไปประวัติมันจำไปดับดับบันนี่ดิให้บทเฟิร์สเฟิร์สจุ้งไว้ยังไงตามท่าปฏิกรรมบุจีตุจียุนหลอกอ้อดะยืนยังนากระดอยปรุมแดงขมายยุนเต้าแต่เฟิร์สละบองอามินเลยสาวสิอามินเชื่อยุนแต่ขาดด้วยคนสายอับเชื่อปฏิจจนทำมันเก่าโชยนั่นนี่คนสายมันเชื่อขมายยังนะรถใต้มันเชื่อยุนติดฮกกรีลิมเนี่ยในนี้โซนร้านบางจอมจีนในจุฬาบันทึกประกาศปลุกขยมใหญ่กาพิจิตรเวียดนามของคนนะดับบังหน้าในเวียดนามเต้าชอมสมบัติประเทศกัมพูชีดับบังรัตนกรีมันโดนกรีกับเจสันไตรคือจีดับบังทนทิ้นนะจีดับบังได้เต้าตายกาปีดับบังได้เต้าเฟื่องบองจังไงบางจีโซนร้านสุธาตาขยมในใจนั้นมีมูลฐานจมโยกสบายสบายจักขยมจุ่มตัวให้ได้บันทึกขยงจุดตัวขยงจุดตัวอย่างนี้ปิดประตูยุ่งตามประสาทดอกคงคู่ประกอบในกระเทงประตูสัมบัติกับมหาเสนาบดีจุฬาสันติชิมรุ่งประเจ้าสัมปันโกเจ้าเจ้าตัวเจ้าลูกเจ้าลิ้นชิตเตมราจับชิมประธานสกัดเตวิสัตเตมราในใจท้าดับบันไตรเก้าคือพนุษย์ปนามกำเนิดดอยกัมพูชีดอยกวัดใช่ไหมฮะอเมริกาไกลใช่ไหมประสบระในใจมินมูลฐานก็โยงคนใส่บนนี้เราเต้นยัยยมบัดโยงมันยัยวันตัดไหนก็โยงคนใส่มาวันนั้นจะมาโกงพวกละนักละคังโซนแต่ถ้าเจอกูไม่ต้องมันยัยมันยัยอันนั้นต่อโยงคนใส่นั่นยัยบ้านเรื่องตัดไหนยังต่อโยงนักตัวขอกระมันอาจต่อโยงมันดูบังคับตามเฟซบุ๊กบนตู้สนักอ่านเรื่องพฤติการสังคมเรื่องอายุติดพลอยอ่านแต่เรื่องตัดไหนต่อโยงคนใส่ต่อคนใส่ยัยสั่นเรื่องต่อโยงซ้ำแรงซีกบ้านเลยเราก็ได้มาขยมจับจมจนฉับคนแสนก็ในใจท่าเรื่องไตรเก้ากัมพูชีลาวเวียดนามนั่น
mình mến cái ký Việt Nam cứ chuyển nét nét đôi bàn tay cứ quật bông bông thôi mà đã nhẹ đôi bàn tay cầm đất chuyển mi được ngon tí bội tí bỉ mà nuốt đôi bàn tay cầm đất cứ chuyển nét đây tru ta cam cấp của mình ông nè bờ hôn say chuyển nét đôi bàn tay cầm đất hôn say chuyển nét cam cấp của mình ông bắt tay lấy tiền xu tay cầm rồng nó hôn say cam cấp rứa của mình mến chuẩn đúng nè giờ đây này tí bỉ bờ hôn say đôi bàn tay cầm đất hôn say chuyển nét cam cấp cầm rồng hôn say có ai đo cầm rồng với bàn tay lướt lên tay dùn đấy vì mưa sầm lắng khơi bật tay lào nên bật tay mày nó bị sao bị chóng xì vì có được đoàn cầm đất hai vị đặt bằng khom đặt ỏi hôn sai nâng kiếp ỏi hôn sai nâng trâu tại vơ tam hai hôn sai miền tua đề tì ca pi ở vầy để quát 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 bằng ai bật tay chỉ mùi dùn bán bật tay quát ai bật tay bằng khom chỉ mùi thầm ai bán cậu bật tay cũng dọn cho nè, bật tay cậu anh bằng không nhóc ngoặc tham ai cả mọi tỏ bà bạn chứng rừng nâng cài tay mình bàn đi bà con xanh chỉ mê cầm đất chỉ nhẹ đôi bắt đang cầm đất lò lò nên đây thắng con xanh chỉ nhẹ đặt nón con xanh chỉ nhẹ cục rồng cầm rốn con xanh cô chỉ nhẹ đầy ác lục trâu bình bản này bằng tay bà con xanh bằng tay bất tích ta chọc cho con riêng con hoàng luật bằng con trông thể phương rưỡng mình cho đại cạc miên này thả mình bên hôn sai chỉ nẹp rực đoàn cầm nật tì hôn sai chỉ nẹp nụ quát cầm nật rút quát một ách đọ huyền bàn mấy nàng đứng này quát đọ một quát chỉ nẹp đắc quát chắc bạc chỉ đọ huyền bàn bần tay và sân thì dù nẹp đắc cứ dù nẹp đọ hôn sai cứ ọt miên thương anh bàn thì sẽ lạc đại thi anh ấy lâu dẫn nhau nha lâu dẫn dù tam dâm đại bờ hôn sai chỉ nẹt đặt hôn sai đọ từ nào của bạn đây bờ duân chỉ nẹt đặt hôn sai ở miền này đọ bàn thì cứ chăm từ duân đọ bàn tiêu hôn sai đọ bàn nhưng những chăm mưa được bạc nhỉ những chăm mưa nè chúng nó sầm khăn để sơn ra trong giấy được không một thiên bạc thì mũi là sầm khăn cái cửa thằng này thôi chỉ bị được non mắt và tịt mũi nhé bọc quân với chân tăng với chân non bay buôn con cho năm buôn sầm hành cố bọc quân mẹ mà không bay chân chai sơn thì sao mà hai cổng bên chân để chia đồng bắn để bách tích ở quân vì phút lúc bắn cho bắn rộp quân cho lâu mạng anh nói bắn đấy đồng bắn á sâu và sợ tao rất bình tấn cá tiết nên duy trong trời nấy ở mốt tầm này phương chỉ mi được nó mà tôi chỉ luôn ọt cầm hốc bê ni cả đời bần thay tự năng vì biết bật tết cả là được ngày nào cột dương mưa tấn này mê được nó bật tết mình tha mà ha mà gặp rừng mình tha bật tết Việt Nam tao đăng thả đồng bắn á tăng rừng rất bận tâm thưa rồi bóng đập bóng ná tròn sống toàn bà thưa chỉ mê đập non ọt đăng thay đập bóng ná tao rất bận tâm đập bóng ná tao thưa rồi bóng đập bóng ná tao tròn sống toàn thế anh đang được nói hoặc so sánh cái hai thứ mê đập non lần nghi lần ngơ bà ơi lần nghi lần ngơ chụp ba đây Campuchia dương ọt đăng thế thao dương mình đăng thế chẳng nào thế công chưa ở sao thà vì ọt ấy nhóm mình trong miền thiện về ngày được bom ông thằng ngày mua bị thương chết tin tưởng bị thương chết nó mới bị nó chỉ cắn đập bàn rùm tay cái loa không nhưng mà chẳng gì để chẳng này rồi mà đấy vì mình men chuyện chẳng để khi được thì họ sụp bay tới ảm rết nước Việt Nam ảm rết Nam nát vì đang đập bàn nát để vì thử cho sụp quẩn đấy rung đại này Canada đập bàn nát để tôi chui là bỏ vì mà Nam nát không vì tôi chui là bỏ ấy Campuchia nè đập bàn để tôi chui là bỏ cứ đập bàn tay không để hôn sang trong đại rùm nữa mình mến cái đập bàn đó chân bàn sơn ra chúng tôi nâng bởi dương tam sầm tay chỉ nét bắt đuôi bắt đầu chỉ nét đắt cầm rốn chúng ta sầm tay chắc bạc chỉ ách đọ mình bà này nhóm chưa thao bồ rọt tham ai khúc rút con trâu sơn này ngày nít nhóm này dây nét nồng niêm chiên để dỗ đọc bàn tay mùi mau thì lúc nhóm dây cao cái chiến nhóm chắc bạc bố bố nhóm đăng khiến đăng chắc bạc và tê chiếc rồi bọc nhóm bố nhóm anh mình sọp dùn thế anh mình sọp Việt Nam thế sạp bạc ca thơm bạc và nhóm đăng thả nó bỏ nó được tầm đôi dù này chân nhưng mà mình thật thư ấy cái như thế vì chỗ phụng đánh chỗ ấy mà đặt đồ phụng đánh bán thế kinh mà đi vắng dù này chân mà nói thế nên nơi tầm đẹp tầm nơi mà nó chỉ cắn trong con chân bình sọc dùn nó chân từ phơ ca nó sọc dùn mà nó chỉ cắn nơi tam phụng đánh bình nó được cái này còn tay dùn cái đánh cho bác nó thật đồng bắn nó thật thư là bong đồng bắn nó hấp thư là bong nó dễ khay mà ở mê đất nòm nhóm đất đẹp hoặc này hấp đăng chầm đất nà trời phơ rộng bóng trời đất bình tấn chầm đất nà trời
chọn sản phẩm tiền này mà này bọn đây thì sơn đà mà này nhắn được nói chuyện công được thơ mê được non mà thưa công sắp sơn đà hơi lớp sơn đà chỉ mê được non mình đầu tiên anh sợ đòn mà này công chưa chạy tục chất và nó chỉ cam ở bẹp bò này à tình khâu đơn tỷ tôi dưỡng phương được bóng được dũng đến chân mà nó chỉ cam cái khăn kia khám ai dũng thế không tất cả đây là bóng Campuchia trâu ca tật đây bồ rồi nè thiệp tật đây cùng vùng nát bộ hôn cùng vùng nát xong bây giờ bê ba chở bọn đi bồ nà mà nơi ta bà ca bà có bọc bà cô bồn đánh toàn đánh sạch nói thế nè nơi bà mang phía rồi đấy à nâng chung bà đánh đi à nè bà chạy chết tế bật thiên nó bắt tì tì pri chú mẹ xe vì đồ đi thì khăn pri chú mẹ được tây tiền tu được tu sơn đà rạp xa ra khao chân bà đánh cả lạc bà đố nó cũng được bất tết là muốn đi khi nhóm này dễ dàng bí bất tích ca bồm sọc linh lì ấy lần này khi nhóm này dễ dàng bí ca chắc nhạc sọc sai cách bồm bình sản phía bí trong bà rây bí nhạc cứ sơn sơn nâng sáu phía mà sao mình nè khi kia sẻ khi nhóm này dễ dàng bí sẽ rây thiết nâng bất tích cam chứa sôn cứ tập bí chắc hát quá chắc cho mà được mà sao mình nhầm thà à lâu chạy bên dây cái nơi chạp anh nơi tài sản khẩm ôi hôn sáng bạc anh dây tam quát vào đâu à lâu chung bạc và chăng nhóm anh dây dây bên dây cái chạp anh ta hỏi ngày đi chạp bên chạp ta sôn mà ra dây ta cầm một chiếc sôn bà bồn hơi hát đi bàn hôn sáng chạp bà bồn mà sao mình không dây bà thiên là bọn anh dây đấy u bở cứ mò ha chung ni sắc dụ về chuẩn nơi bóng khá đẹp việc bình lạc hình sáng vì bố hình sáng đang chắc bác này quát bác bị thả ngược mũi vầy mũi ngược bị vầy bì miền lấy ra quát đang đặt sổ khám ai sớt thả nhạc ngược chẳng quát trâu thì vầy à mũi bì nhưng mà hồi bọn ọt vầy tế à mà liên bì liên mô của bác tụ nên vầy toàn điện tội chắc thả nơi sổ khám ai nâng cứ sớt thả mà nụ được hôn sáng trở vầy đi khoản đi bọn ngược sớm đây nâng mẹ xôn ra để thả sớm đây là bọn sớm tắt chỉ ca xa là thiếp thả mà nụ tu tem mà cô khám ai chẳng chinh bọn ngạc này bọn hai xong đây con dây môi ta à lâu đi ngôn nè đó rạp na quát nơi miên chỉ vật mình áo miên ca bạc màu na môi cả lại đi cứ dặn mày ông cô bỏ phải cái sao cứ quát trong trôi to chỉ môi xa xong rèn xí nâng bật tích cá nơi bật tích bóng khả đẹp ta bắn năng này có hai cái văn thì quát trôi to chỉ môi xa xong rèn xí nâng bật tích cá nơi bóng khả đẹp vì phụ quật đó là nơi sống không ai cứ đôi tập bằng khả đẹp chân chả lưng chinh mình phòng còn là việc hôn sai mà cạp bài hôn sai mà cạp bài đi có tên chấp bán à mình đi mình chứ nhưng mà cà chắc sròm sròm xong được tiên bị trong Paris đi nè cứ vì miền này bì mình mến bố nước bánh bán sạch bì vì trong chẳng bì chạy mà đâu tí mùi cứ ngược mùi vầy mùi ngược bì vầy bì bằng krap xịt hà xả lãng hôn xoay nung bằng krap tầng ọt mà sao mình bằng mùi miền nà chăm bàn nhung đắc nè bật thiên là bọt mùi vắn đào tầng đạc hay cả vầy bán chìa là bọt hôn chìa rửa dô ca bằng krap nè xử sức xảy thiệp hay phỏng bay thì mùi khai hôn xanh khai kì nha còn là khuyên bật thị ca nà mùi lộ cao nơi bật thị nà mùi lộ cọc khai có thử tự bây giờ khuyên bật thị ca nơi Thái bật thị ca nơi Việt Nam cái đó bật thị ca nơi Malaysia cái đó bật thị ca nơi Indonesia cái đó ôi thầm miếng bất kỳ ca nào mới càng lớn có tốt cái cầm tích đã cả nó cũng ôi mà nụ nâng rùm chuốc rùm chua khơi nhà bất kỳ ca nâng vì phục phong á chứ không sáng tức bình lại anh nói sai khlai bà bốn á nè nát trăm bàn cả tìm sao mình bây hẹt phòng tìm mùi khlai tìm tìm bắt đô rồi bò nên bà chia tập tái cứ cửa rốt sân thị mà nụ sẽ lấy tiếp bà bà chia tập tái bật sẽ lấy tiếp ôi sâu nơi ọt mình rì con đập thả bà bàn bò anh nâng kìm bà chia tập tái thì đô rồi bò bò còn ta con nơi xa chứ mua bà chia tập tái thì tìm bấy cứ bà hôn sai miền bà Campuchia miền sợi thiệp bình lình mình bình lình mà rồi thì rồi thì mình định khẳng miền cao bọc nó tâm trời bọc sai chăng sai hôn sai được cho bạn hôn sai được cho bạn nè nhắc cà chắp sơn sơn cách bọn bình sơn thiệp trong bà rì đi nè cứ chìa cà khát kìa cà ạc nụ vọt cà bồng trắp sức sợi thiệp thuộc tại hôn sai khát hôn sai đô rộp bọc tại nơi lại xa chung một chia tập tay nâng hôn sai bởi miên lùm ho sợi thiếp cứ quạt sẵn nhưng quạt trong
nấu khăn ông sát hại cả bên để sát hại cả tin nào đó miền phong phong đại chiến mê riêng mùi phải nhốt mà nấu cứ hôn say trơn tay chậm bạch đi vậy chẳng ca chắc nên biết mà to thiệt mà bố được phải nhốt như thế đó ông ca sợ kỳ chiến phải nhốt như thế ông ca sợ kỳ chiến người ta ca chắc còn bung tay bẩn to thì xây nâng nơ tay bẩn to hết ấy bong tổn buộc về buộc thế này khao dừng dây chạy vì xí xanh thì mình đã chốc xí đi còn là bị chạy vì khí liên là đào xí thế này rồi bọc bạch cá này bâng tiết căn nằm nách để xa tay cá chặt mà đúng không nâng chặt mà đúng rồi hốt nằm mấy cá nằm nách đò rạp nè bởi riêng là dây khớp sống tách còn là dây thang đò rạp nè còn miền chí vất mình ơi miền cá phả bọc nhưng mà đây thang dương có ai là dây tiết đấy thang đò rạp nè miền hôn xay cá chặt chôn cứ mình bàn mình chọc thì ớt chọc thì đò rạp nè hôn xay miền chí vất cá chặt chôn à cặp bay cặp bốc ăn dây ấy thò mà ta cặp bay cặp bốc ấy cứ coi thôi là chạy cái chồng nấc tim mũi cứ hôn say thấy khai bẩn lại chứ chồng nấc tim tì chồng nấc tim tì cứ cái hai thằng bằng crab capri chưa đẹp bẩn lại đang bay quạt đá ở sâu bẩn ở sâu hai anh ấy chỉ vắt bật thòa chỉ vắt bật thòa bọn con đắc lạc bẩn nét lạc bẩn của đắng sâm thau gà nè khá mình đang sẽ đọc xôn ra cần phải nhạc bác bật thô ấy bông ôn rồi bất tích ca bông đánh bất tích ca tức đấy hôn xe tay tay chắc mà nụ đặc cục đang bị bông crap sẽ thịt cá hơi thay xa rồi bất tích ca để hôn xe thay xa nè thay xa rừng tức đấy tay tay chắc mà nụ bông crap mà nụ bê đây là nâng chọc vì thu ở rừng hôn xe thay xa rừng tức đấy nâng ấy bán chắc đang bật lên mà mình hai anh đang đọc đài luật đài liền sơn ra mưa đắng mưa luôn hơi hôm sai đào lưỡi bạc đài sơn ra bốn tay còn là thằng trẻ sơn ra thằng thứ bốn vì muốn hôm sai thưa anh chấm vì ở bên là to tăng còn là gì mà đấy gì mà đấy nhỉ bên sao vì muốn ở bên Facebook nên anh lớn bên thì còn thưa tới bên Facebook to tăng nè cái đồng sốc mình hiên cái hôm sai chắc bắt tay nhà cái sốc thì hiên bong lên xin gọi nè cái sốc thì hiên chân tư mình nuôi to tăng bàn lâu đi hôn sáng thì dễ đó, bị muốn hôn sáng dễ bị trống này, dễ miễn ở thì bốn người làm nào thì sai, vì sao mà nu, sao đặt tao mặc hang, lâu đi nè mà nu hôn sáng còn dễ mốt còn căn để ăn từ, còn căn để dễ mà nu căn để sọc còn, vì sao vì miễn cảm tiếp tiếp miễn to tàng, đấy, chắc anh đang chỉ phát bật thoa roll pill để hôn sáng thay xa, ông pi tật đấy, tay anh trở nên cá chặt luôn mà nu. Đang bấy bông crab đây, nhưng mà nghĩ là crab, rồi crab đó mới ăn được dây ấy sẽ chật miếng đây ta quật tập trung các bạn mà nu ở crab đó ở quật được dây chỉ tẹt tay nó sao nẹt tẹt tay nó sao nẹt tẹt tay ta xong rồi mình đi xem anh nhưng mà dây tao không nhặt được mà cái chân năm pi quan prang rương sự thị sự nhá bằng pin mình thấy nè mà vẫn cứ hôn sáng chắc mà nu chỉ cho ông đại miên thay mọt đặc cục miếng tâm sục hả nét ba nguồn tiếng dây gì đấy dây gì đấy lấy nơi nã đi tìm tìm phơi và thiên cả nặng bạc để dằn xong của ba nếu mình đâu chỉ cho ông biết miếng cả đốc nhóm trăm ba này cả đốc nhóm nét chưa bật thiên sau đây tí nếu cho là nào thì sắp làm bài được thị trường tái nơi cho nắm pi quan của mũi trong cho nắm pi quan prắng đang cho nắm pi quan của mũi cho nắm pi trong phải trong trăm ba đây trong cho nắm pi quan prắng đang cho nắm pi quan của mũi chúng chẳng chứ mà chúng ta tốt ảm rất ồ, cả nó không nhau mà chú phải mà phải phạm mùi cho nắm cứ chỉ mê đông nóng cho là nà này sật mà rụt không chồng nào chỉ mê đông nóng còn bút cho là nà này sật tốt ảm rất anh chơi nhóm ta bôn ai kỳ rít nâng sống phốt tốt thăm mây tốt ảm rất chúng ta sống phốt à nâu nè cái vật tâm miên khi ông cho từ từ chỉ mà tao đốt bẹ áo không từ khi ông miên làn nè từ đó cái nó chụp hao nằm hồng chụp sắt rót một tray sắt rót một tray của âm rít hao cái ao kết thì chụp chụp vị chân như vị chân đây chỉ cái ao kết thì chụp nè là cho là nà thì sắt nè nâng âm ca là bao đầu tiên cầm sạc hà nè mình chạm mình đốt tim mình đốt cầm chi à cái đó khi nhóm miên kết thì chụp mình đặt lại tới bán tút âm rít anh chơi từ dùng phốt tút nâng bông ai kia đi âm rít nơi ngày thì buôn cả cả đà nè anh ấy ngay cứ nè cho năm pi quan để bọc vào mùi đấy đặt
nhưng mà được chụp lấy bị còn trắng ở bị còn trắng bị còn bỏ mùi chụp lấy vậy bắt đầu bị làm này kiếm chuốc cầm sự khá thì được cái đọt lên bị cột tới cầu sự thị sự nhà một mình thấy mà cứ quật nư bẹt cầm rong ca buộc một lắm chối tới tút làm đấy hay cả nó hầu nằm bóng rồi mà thấy ca bờ tê nhúng chuốc quật nằm tút sâu đã lên thì cái sự phốt là ngày không dễ đi không còn trong lòng đất ở đây ta cao trong đời dây tha công sự khá chăn năm pi quan trắng miên công sự khá miên ba nguồn tiếng cả đó được miên mong sao nong đồ mong sao nó cho cũng chờ gì kể mà đấy bố mong sao nó bằng cái gì con đi chơi tập bách tập bông nữa nó cả miên là bị chụp mũi hôn sai bằng cái tay nam miên sầm lên thùng này mong sao nong đồ con miên sầm lên thùng cứ miên bị chụp sầm bọc không bên nữa này ai tài hôn sai ăn nụ mắt giật thịt sầm nhà bằng pin bằng thai lớn khi nhung này rung chặt tới chỗ bất kỳ ca rung cho năm pi pon pram nâng cúi chặt mà nụ cổ cốc của kia đốt ở lâu đấy ở lâu đi bê được hôn sai này dây ở pi ca thì vọt đập ban tay cầm mình hôn sai tôi chặt mà nụ được ngày nâng đập bay bằng phơi bằng cá sầm lắc này giật thịt ở lắm ta phơi quả táo tới bàn cứ chỉ một cái gì được bằng quả nó vẫn thấy ca là quạt phơi chỉ nói cầm khá nâng vừa toàn miền là to tăng thì mới quạt phơi chỉ nói nâng tu tu hà sốc po có tăng cặp tập ở phát triển bán trên miền Facebook mà vẫn không thấy bất kỳ cho năm pi pon pram được chưa cho năm pi pon pram nữa pi để hôm sai thay xa được đoạt sự phía pi để sự phía anh mắt cách prom priên bằng pin mình thay cho prom chậm rạ để nè cái mắt tập trang thà xin pi sai được gọi là bao giờ xin pi sai sầm an thà chỉ sự thị sự nhá cách bây giờ dùn đấy bạn có to lắm sầm an đừng xin pi sai còn chỉ là chậm nhé bất kỳ nó cứ chắc tâm sự khá đặt cúc ba nguồn tiếng đôi chị miên mong sao nông đấu đôi chị chết vì đặt mà nụ sông khăn chắc bọc crap tập tập crap bị nụ crom bật xa khloa mưa Campuchia miên đôi chị chăn khả ní ý ơi chẳng ná mà nên sẽ hút ạ bang sở khơn cái đó bang sở khơn bật thiên nhưng mà nụ bật thiên nơi đó bang sở khơn nè bật thị ca nâng bang sở khơn rốt bạc tới cái nhóm từ tu phía được cách chỉ nét chỉ mê nóng cho là ná rồi hốt đó cho nam bị bọn đọc bẩn ờ bị bọn bẩn bẩn nế nhưng cái nông miên đầy nhẹ đầy trông phía luôn nè bọn này đôi miên chia mà đi chuốc cốc đáy trong sáng sáy cái nhóm lệch tử cái nhóm dây bật cái cho nam bị bọn bằng vốn á áo đập bê luôn sáy thay hương prung đầy trông tầm miên ca chặt luôn cho đại khả trông tầm miên ca chặt luôn cho đại khả mà nế nẹ nà chăm chui cài cá nó bần dây bị nhẹ chặt cứ tâm sự khá cho bà của cầm sự khá nào của sổ cầm số khá mà đấy nè ông muốn bài muốn tiếng dễ gì đấy đôi chỉ chia mình đi đấy thế này buổi chia mình đi mới của mình chia mình đi đấy cả nó tam dung trắng hơi cao pin nóng thật chắc nẹt tông tiếp cho score nhưng score thì là bảy còn tay cao pin nóng á nẹt để tu để cái đơn chắc chrome bắc sa chrome mới Campuchia nữa để cho hạt tele ca phải chăng nào thì sẽ nhà mình mà thay mình chơi sẽ đi lấy ca mình quan trọng lắm trâu hôn sai bọc ta để chọc mà cái đó lúc nhầm rồi ở cột tơ về miền chăm chẩn lý nên đấy chăm chẩn lý sẽ chờ non cho năm pi còn phạm miền chăm chẩn lý miền mày nát miền tàng sực khấn miền y chẩn nà à chờ non à nên đấy cả nó miền rong chốn tiếp cho cốc tam nhung trắng cứ rong chốn chia mình đi cầm sực há tàng một tiếng làm rệt lời nè trên về đấy xúc tại cho cốc ở lớp mô tận này hôn sai pra ai giúp tôi sắp vào đáy liền một bộ bông phong sẽ đắp xôn ra tới bàn đăng thang hôn sai đau lưu bàn đáy xôn ra hôn sai tôi cho nó ở cả lá mình ông xôn ra mươi chút lại vì tôi thưa ấy tôi không ai xôn ra mươi chút là nếu mà đây hôn sai đâu cho lạc nhưng đây hôn sai bóng ngắm mà bóng ngắm có tư lê đùa trời rồi lại đau mới có đau lưu bàn đáy xôn ra này nhưng chứ rương sở đốc sự cái đây mất pin nữa mình đấy ôi tại miền bất tịch cả vẽ quan chỉ mùi nồng prom bay prom đầy tật đầy hỏi hôn sai từ trên mốc lai xa tay tại miền ca chặt luôn mà đâu chỉ rừng thôi mà đã à lớn nữa ông ấy chậm lại thì chắc sườn nó cứ à sập tiệp ca rừng này bảo màn thẹt nó hơi nên rừng này có một cạc lại miền mình nuốt say trong phơi rừng này phú ở phú nó là nó không ai bị chăn cái con trâu thì tôi giảm nà cái đó nhầm dây chấm tờ còn kia mình chỉ cái cánh gì cái kênh nó là chấm riêng cái kênh nó là lẽ cảnh này mà đấy Lee Casey cái
Pitch kinh nâng à lớp cả nặng nè thứ được trời thằng trường đấy sông giang đấy và tay mà nuôi khi con trâu là khi con trâu ấy vậy nhưng mà con trâu đấy có ở đồng miên ca sát tháp và na ca sát đa bờ nè tập quan sẽ cái cái nên khi nhóm mưa nó cũng đắt lắm đấy và lúc thiên sáng thì còn mưa chưa đầy và cái kinh nâng à à tập trung các ba mà nuôi à tập kiên cô mà nuôi thon đặt camera rót muối tí mây đó chắc đâu mười giây nữa tập tiếng làm lưu lại kiện giây còn ai giây mà toàn giây con sang được tiếp bây giờ sắp tới nữa sắp tới đại châu nè con còn trâu pin đồng hăng prechit phu non mẹ anh dây dây đóng tiền nè mình plek bị mối ơi plek bị thằng mày plek bị tha bẩm bẩm mặc ra nè miên bẩm bẩm mặc ra miên là bởi vì anh nâng cứ kịp bắt anh dây thế vậy nè mối bị mày đóng tiền chơi vô rồi thoát tâm ra mặt trâu nữa thoát tập tham mê ta cắn mà tham mê dây bỏ chạy với đau bị khói à khuyên cầm ra thì thoát đấy đại chân thế mà cứ sắp tới chỉ cao điểm trong công chung ổn thì vậy sắp tới đứng chung giang cái chân đã áp chung giang rồi mà được kêu anh chích chích tao về được sai thì miền Nam về đây nhóm đó miền Hải đấy anh ấy nghe đấy bị chặt sườn chương sơ rốt sẽ cái này vậy rương chặt sườn sườn cứ bị chơi top từ năm Pratika pi sầm rạp thọ ngày chín pi muôi Pratika nước bom hạt đấy mình lái thùng sẻ hơi hôm sáng mình cho bà ha nơi không có tiền cầm thì chỉ nét sọc con trần dây sợi chân con tơ tay rất bình tĩnh cùng ôi mà nuôi không chưa không chưa ôi mà nuôi đã xa thịt thành lại anh ấy cali iradi tipi pe là hôm sáng thay rương tật này cứ tay tay bằng cạp sầm lấp sự vay thịt ôi mà nuôi cạp khoát ở con thứ ấy tạm tại con thì bước rương tật đây rương chậm rong chậm lại đôi đẹp nhầm lực của tiền họ bàn bánh nếu chân năng phía bọn bán tâm sự khá rong chuẩn chia mình đi nè áo anh ấy bàn nguồn tiếng dên thì rẹt nè đây cốc nè đại hôn sang rút chắc tập thập hình nè chăm chẳng ní máy nạ bàn sự khuyến khám ai sẽ bàn đập hùng bàn sự khuyến nó có chung một khám ai sẽ bàn đập hùng ở Facebook quản nè thì môn nè yê chân na bàn sự khuyến chăm chẳng ni mai nè nông nè là tây tiết anh nâng sắp nè trên cao sốc cho non thằng ngay chấm cho mời tần này sốc sẽ cái đây một vành biết sông khăn môn nên mình chọn bạc ngay nếp nhóm thằng dây chiên châu tao mà máu chiên mà máu chiên vô cái tiên bắn đi để dây tao thành chẳng có thể chỗ muốn này cho nào khẩm chỗ ngay đi khơi bong phôn nhưng khẩm bên chán á lúc đi chỗ rất là một trái sơn là trái loài điện mà mắt đại sơn là xong chưa để chỗ đó một tay là xong chưa đã được nói một tí biết tầm nào rồi nè Tiger Forest bảo quân hào trâu á tại sao ai bảo quân hào xì là lấy được biết mùi clear cứ thưa chỉ mê được nói một tí trâu đăng tha đồng bằng ná chia đồng bằng rất bằng tấn đồng bằng ná chia đồng bằng tròn sầm quan nếu Việt Nam đồng bằng trung đại chánh cứ rất bằng tấn rất đặc sải luôn nếu Amrit đồng bằng trung đan Mexico cứ tâm rạch này cầm rung phơi đồng bóng hết đồng bằng Canada cứ tròn sầm quần Campuchia đồng bằng tây cao đang chia sầm bắt rồi bóc mai mà ha sao mình ai vô tới chạy kề bàn thế hết dương còn chưa vun ở sao nên dương trong tay phần chặt chuyện này rock an cái này thôi chủng đuôi ấy sờ lăn cái này ta phải được quân đấy chưa hương sảy thế đấy quân ta là hương thao chưa viên còn chưa ở sao công chưa ở sao đồng bằng nâng nè cứ chia đồng bằng vừa rồi bong mình mấy đồng bằng trầy cầu đặt ruộng khỉ tê đồng bằng vừa rồi bong hơi cách xa phần bạch cao bẹp quan này chỉ môi chẳng bạch tôi đã là anh trầy cầu ruộng đi nhưng ai vừa chung với prom đan á khai cái post của prom đan cho Việt Nam đây khai cái cây của prom đan cho Việt Nam đây khai cái đan của prom đan cho Việt Nam đây những vừa đó là sai sai này nên đấy và tiền nào của cái từ chân đây anh nâng nè mình chết bẹp mà clear nâng đại ngay đi xôn ra chỉ là đồng bằng bạch tê với chỉ về được nó từ đăng ta đồng bằng na chỉ đồng bằng được tăng đồng bằng na chỉ đồng bằng tròn sầm quan bờ ớt đang là nâng tế bia mình mới chỉ chạy tận ná mình mới chỉ cắt cắt đầy bọt tế con tai nó không ạc sao sát lắc sâu bình sâu cái hai tham mê được ngon lần nghi lần ngơ anh ấy cứ chỉ xa sầm khăn được ngày hơi đòi xa sầm bạch miên bờ sạt thả Campuchia luôn sầm đặt toán chỉ đẹp phân đuôi bắt đầu chân miền này thả bơi sầm đặt nè đặt sầm đặt độ bài
con tay bởi sân chỉ dùn nhạc đặt hơi trâu tại chọc bóng khom ôi dầm đạch hơi nâng lào trâu tại thừa tám đâm bây thay cá dừng mơ lập lùm rồi cho nàm tiết dừng mơ thần thất dùn nhạc đặt anh đang bên đây thác dầm đạch dầm đạch bàn thì dầm đạch hiếm mình ai tôi bật cây chỉ mùi dùn mùi dùn thì bật tay khoan dầm đạch mình là thư ba con cháu của này bằng cạp chạc con cháu của này đặt cốc đang bấy nên dầm rõ tự tàm mình bật tay mơ dầm đạch chỉ nét đôi tao cầm đất chỉ nét đắt sầm đạch ai đỏ bà này hết mà dân làm gì chẳng lúc nhóm quan trôi sầm đạch đỏ thì cha là na lại vĩnh hơi đắt đập ban lưng trên ban rất bình thản miếng nón trên tầng này trong mốt một con sao của cục lục mình ai lấy sợi dài này và nước bật tay chết mẹ chỉ nước mà mai dương thay như thế chỉ nước anh na có tất cả rồi còn sang từ một tổ đi chỉ nước một vật thì sao công trong cái này mẹ chỉ nước trong chỉ nét tranh chấp và đi đặt cục là bây giờ ai cầm hăng luôn ai là bây giờ mày kia sẽ làm cái ở miền đẹp qua đường này này miếng nón chỉ nét tổng nuôi con trâu nó chỉ nét tập tu tập phong này nhưng bởi sầm đại đắt sầm đại đánh đội bàn sơn ra phụ chung tua từ nến thành cả nến hơi xa hơi sầm đại độ một mình đồng bọn nến cứ chỉ đồng bọn vừa học bòn đốt duân vừa học bòn chỉ mới trần ảm rết vừa học bòn chỉ mới mới tổ mình mới chỉ đồng bọn đặt ní rùm tê bây chỉ mình share video này để khán bây chỉ mình được tay tiếp xúc khiếp mình đồ tu được tu sơn ra sát khâu chân bạch cảm lắc đồ mắt của mình bởi sao tại phía bởi miền cầm nắp bà tôi sẽ ngay những bộ ôn dương nơi tốt sản là thầy bì thầy cả đó có dương cho bây mình ạ cho tôi đó vẹt xâm nuôi trong lối bánh hạt xây xây tôi nên dây tiết bộ ôn lên như đi xua nên tại rút bẹt đốn á ở dòng lực rút này ca rút mẹ bay rút thao rút con trô bộ ôn dương có con trô lúc này giúp rõ bật trái xôn ra mùi màu bà chân ốc quân bình mật để bàn tàn tàn tốt sản là cạp xài tối tăng phải đáp vào trọng share video này để khán bình mật tay tiết cụ bẩn tu được tốt xôn ra tạo đọc tì nà cạp lạc đốt nắp cầm đất tạo đọc tì nụ cạp lạc đốt nắp cầm đất tạo đọc tì nà cà dương đăng tạo đọc tì nụ cà dương đăng tạo đọc tì nà hôn sai chọc tạo đọc tì nụ sẽ đắp xôn ra cân bà nhà lẹt sẽ đắp hôn màng này ấp tật đo mềm tèn sẽ đắp hôn sai cân rụt chật tu được tốt xôn ra sát khâu chân đại cả lắc đổ mất công nhận dân chuộc khỉ sai chỉ mây mà đòn tiệt nâng ngày cao ấy tam pê và lia nâng máu đọt đầy nâng tam pê và lia nâng máu đọt đầy xôm ở cấn lúc này giữa đoạn bàn tay xôm rá xôm chụp riệp lia riệp tay xuống đầy